Buenos días, mi gente. ¿Le ha sucedido que prendes un esmeril o motor, está prendido y no funciona y lo mueves? Espera un momentico, lo conectamos nuevamente porque no lo había conectado. Conecta. Resulta que solo suena y lo mueves y prende. Seguimos a ver. Resulta, mi gente, que en este caso muchas veces sabe ser el capacitor. Vamos a cambiarlo y a ver qué pasa. Bueno, mi gente, resulta que no tenemos el mismo capacitor que este, así que tendré que ir a buscarme uno que sea el mismo amperaje, lo mismo que tiene esta numeración aquí. Bueno, voy a sacarlo y a buscar. Bueno, mi gente, ahí ya lo conectamos un capacitor de 14 microfaradios. El otro era de 12, eso no importa que sea de 12 o de 14. Bueno, miramos su funcionalidad, que arranca de una, miren. Ahí lo apagamos. Vamos a hacerle la prueba.